dal I fod yn trio pleser beiriad. Mae'r... Dyma ni yn cael ei cyflwyno, David Hibbert. Yn ail. Enillydd y dosbarth i'r ebolion beiniw yn yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Julian a Hayley Williams gyda'i swclen o Brydfa Kilmeri. Llongyfarchiadau mawr I Hayley Williams o Frydfa Kilmeri ger Aberhonddu yn ennill gyda'r Eboles yn yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Thank you.